Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allahumma hdini wa saddidni, Allahumma hdini wa saddidni, Allahumma hdini wa saddidni, amma ba'd. Alhamdulillah, bersua lagi kita saudaraku sekalian di Inspirasi Ramadan ke-12 hari ini. Puji syukur pada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kepada kita nikmat kesehatan. Kepada kita Allah Subhanahu wa taala berikan kemudahan. Akhirnya kita dapat menjalani hari-hari dalam bulan Ramadan ini dalam keadaan sehat walafiat, dan semoga kesehatan kita ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga ke akhir Ramadan. InsyaAllah saudara-saudara. Saudaraku sekalian, Qiyamul Lail maksudnya adalah mendirikan malam ataupun menghidupkan malam. Qiyamul Lail adalah antara amalan utama yang menjadi keutamaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Qiyamul Lail memiliki keistimewaan kerana Qiyamul Lail menjanjikan tempat yang istimewa kepada orang-orang yang melaziminya pada setiap saat dan ketika. Saudaraku sekalian, apa sebenarnya Qiyamul Lail? Ataupun apa sebenarnya contoh-contoh ibadah yang disebut sebagai Qiyamul Lail? Mudah saudara. Ketika di bulan Ramadan ini, alhamdulillah kita semua terbuka hati dengan mudah menjalankan ibadah malam Ramadan. Kita bertarawih. Tarawih itu sebenarnya adalah salat sunnah di malam-malam Ramadan yang dijalankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan lebih konkret lagi dicontohkan oleh Khalifah Umar Al-Khattab. Maksudnya di sini Qiyamul Lail itu antara lain artinya adalah menjalankan, melaksanakan solat sunnah pada malam hari. Solat sunnah. Yang kedua, bila kita bertadarus ataupun membaca Al-Quran secara sendiri, bertadarus, belajar membaca Al-Quran dengan betul secara beramai-ramai, ataupun melaksanakan khatam jama'i ataupun khatam berkumpulan di malam-malam hari pun disebut sebagai Qiyamul Lail. Kemudian kita tazkirah pada malam hari selain daripada di malam Ramadan ataupun di bulan Ramadan pun disebut sebagai Qiyamul Lail. Beristighfar, berzikir dengan pelbagai zikir yang disunnahkan pun disebut, kalau dilaksanakan pada malam hari itu disebut sebagai Qiyamul Lail. Apa saja ibadah yang kita lakukan pada malam hari itu disebut sebagai Qiyamul Lail. Nah, ada sedikit perbezaan dengan tahajud. Tahajud itu syaratnya ialah selepas kita tidur, kemudian bangun pada sepertiga malam, kira-kira lebih kurang pukul 3, dan kemudian kita melaksanakan solat sunnah ketika itu disebut sebagai tahajud. Itu khusus disebut sebagai tahajud. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencontohkan kepada kita. Kata Aisyah radhiyallahu anha ketika ditanya oleh para sahabat bagaimana salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salat malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Aisyah radhiyallahu anha, salat sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun
Qiyamul Lail Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biasanya 11 rakaat. Tetapi kamu tidak perlu pertanyakan tentang panjang salatnya, panjang bacaannya. Saudaraku sekalian, artinya di sini secara mudah Qiyamul Lail itu ialah segala amalan yang kita laksanakan pada malam hari. Khususnya dalam bulan Ramadan ini kita menghidupkan malam kita selepas Isya itu dengan sholat sunnah yang dinamakan sebagai sholat sunnah tarawih. Di sana ada yang melaksanakannya sendirian, tidak ada masalah, karena ini adalah sholat sunnah. Ada juga yang dijalankan secara berjamaah, itu adalah sunnah Umar, juga tidak ada masalah. Ada yang melaksanakannya dengan 11 rakaat, 8 tarawihnya, kemudian 3 witirnya pun alhamdulillah. Yang menjalankan 20, 23 pun alhamdulillah. Semuanya Qiyamul Lail. Yang salah adalah yang tidak bersolat sama sekali dan dalam masa yang sama menohmah ini, memburukkan ini, dan sebagainya. Saudaraku sekalian, tinggalkanlah perkara-perkara yang boleh memudaratkan nilai puasa kita dalam bulan Ramadan ini. Jangan saudara, tak perlu. Oke, kita bertadarus membaca Al-Quran, khatam Al-Quran, ataupun kita membaca secara sendiri. Kemudian dalam masa yang sama kita juga mentadabbur Al-Quran. Itu juga disebut sebagai Qiyamul Lail. Ataupun selepas tarawih, ada yang melaksanakan selang beberapa rakaat, 4 rakaat, kemudian ada tazkirah, ada doa, ada sholawat di sana. Itu semua masuk di dalam kerangka Qiyamul Lail. Kemudian selepas sholat tarawih dan witir, ada tazkirah, mentadabbur Al-Quran. Ada ustaz yang menyampaikan tentang isi Al-Quran, tentang hadis, tentang kesedaran beragama. Itu antara lain juga disebut sebagai Qiyamul Lail. Malah ada yang selepas itu melanjutkan lagi dengan zikir-zikir, tasbih, takbir, tahlil, hauqalah, dan sebagainya. Itu pun sebenarnya semua disebut sebagai Qiyamul Lail, menghidupkan malam, mendirikan malam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Sesiapa yang menghidupkan malam, mendirikan malam Qiyamul Lail dengan penuh keimanan dan juga ketulusan, ikhlas, penuh ihtisab, mengharapkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Nescaya diampuni dosanya yang lalu oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Saudaraku sekalian, karena itulah marilah kita sama-sama hidupkan malam kita, malam-malam kita di bulan Ramadan ini. Dan yang paling penting juga, hindarkanlah pertikaian. Hindarkanlah pertikaian. Kita sama-sama hidupkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan dengan kita menghidupkan satu sunnah Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, khususnya dalam bulan Ramadan ini, satu perkara bid'ah akan terhapus. Insya Allah, saudara-saudaraku sekalian. Saudaraku sekalian, marilah kita sama-sama merebut peluang. Kita melatih diri kita menjadi insan yang baik di bulan Ramadan ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.